Alright, yeah, siphinde sabuya bethuna kwiKhayelitsha Maskandi Festival ndikunye ke nomphathi weSABC womhlobo wenene. Yes sir. Unomhlobo. Yeah. Tata kunjani namhlanje? Sikhona bhuti man. Siluvuya kakhulu balapha. Yo, I know. Wonderful day indeed. Yeah. Yeah. Mna njengoko sinibona ningumhlobo wenene nabasasazi bomhlobo wenene. Ithetha ukuthini na njengoko niye na partnerisha neKhayelitsha Maskandi Festival kwelaseKapa? You know, kwesibini partnership neMaskandi, Khayelitsha Maskandi Festival. Yeah, I must get it right. And I must say, man, you know, from the first time, because mna ndangekho ngela xesha kule partnership the first time. Nantse Gauteng ke ngoku but ke i-team yam ke yandithumela ke iifoto ne-videos that hasn't known. I think we need to do more with iKhayelitsha Maskandi Festival. So the reason ke basiphinde uba khona kwakhona kulo nyaka is because it's not the last time. I believe ukuthi mhlambe for the next 10 years we'll keep on partnering, and asiyazi ke mhlambe in the next years to come maybe partner kunye nabo ukwenza ezinye ke izinto ne-shows apha eKapa. For instance, sinempolo yabahlobo sifuna uyizisa apha eKapa. And asiyazi mhlambe sisifumene partners. Okay. You know, and also obviously I think abantu apha nabo, you know, bayinxanelwe, you know, impolo yabahlobo. So that's what we want to do, because you know support esifumanayo kweli cala ingumangaliso. There's really a lot of support that we get this side, and want to make sure that it grows. Bayazi abantu baseKapa ukuthi although in most states you say Eastern Cape, singaba lapha at the same time. Yes sir. So Mr. Bala, ufuna uthini mhlambi kumuntu ophosiweyo namhlanje na njengoko izindidi ze-artist eziphuma mbomozone zela South Africa? You know the wonderful thing, ne? Hey, man, sit. Yeah. You know the wonderful thing about a festival efana nalena, because bendilapha since Pango 10, 11, you know? The wonderful thing is that inika ithuba for artists lapha ukuthi nazo sikwazi ufumana le platform Khayelitsha Maskandi Festival. So the wonderful thing is that abantu ababoni nje artist ezi international or ezi national, but bayakwazi ukubona abantu babo and then be able to support kwenzela ukuthi xa ubona i-artist yalapha performer apha xa ke ukuyiva umhlobo wenene, you'll be like, you know what, that is our guy. Go away to Lona. And so we don't only want to broadcast okanye sidlale ingoma ze national artists, but sifuna udlala ingoma zabahlali. You know, and so the opportunity ke ukuleya bayifumanayo, you know, through ke ngoku iMaskandi Festival and also through Mhlobo Wenene FM. Mr. Bala, masithathe ithuba sibulele kakhulu ngethuba lakho siyimikhulu Productions all the way from upper eKapa, Western Cape.